Cek, satu. Cek. Cek, satu, dua. Cek, dua. Lo. Cek. Cek, satu. Cek, satu, dua. Cek, cek, lo. Cek, cek, lo. Cek, dua, dua, cek, lo. Cek. Pambela, pambereng. Dua, dua, lo, cek, cek mic, cek sound, dua, dua, lo, cek ha. Cek, cek, dua, dua, cek, lo, cek, cek, lo, cek, lo, cek, cek, satu, cek, dua, dua, cek, lo, lo, cek. anu ara, tak musiarkan ini dulu lah. Menjoremmo lan te tarampak, iyo, tamengkarang. Ia kutole pakua di perampo mali' lako kita pa'tondokan ta menjoremmo lan te tarampak tamengkarang. Lagi siap-siap, jadi. sola nasang, iate patuan tu batu oto, sia patuan tu kendek meyong mai dikua ko telanjur moto. Ianna mengkalorokko dako', kita petugas yong to pos depan, kebi ma'dinni da'mo tapakendek yong mai tu oto. Kecuali batu oto mbawai, sia iarka te tapara. Tabe' lako kita keluarga tatanung talinganta. Tasadia-diamo sola nasang la iato kita baine tamassuru'-suru' me'elokomo. Jadi, inang lai pertama ia lantang. Satu. Iya, tabe' lako kita sola nasang. Kikua susi mato tu kada turu', napokadamo te mai ambe' nina sia to parengnge'. Kumua iatu kita rampo tongkon. Tontongmo la dibungka' ba'ba manikna lantang karampoan bo'yo'. Sangadinna dako' tu patuan la mate. Ini baik itu karcis. Situru' kendekna allo, sipangalola langnganna pandaruma to paonganan. Dan dipudukku gora-gora tongkon kupatiko kalu dende lengko dilelaku pande lolina. Kukua tabe' olona to sanda karua to ganna' sia aparan pa'kutanan ada' pa'paean sa'ba' sa'buran to parengnge'. Tabe' olona to siria aluk lao langi'. Pantaranakna tongkonan layuk pangalolloanna isungan pa'kalandoan. La sa'buran lindona bulan barrena allo torro pekapuangan. La sa'buran ampu lembang ma'dika matasak. La sa'buran balimbing kalua' lo'ko' tangkauranan, sinene' siambe' sindo' sokkong bayu. Enteran kaparentan do mai madona serokko madionganna. Angganta to nalili' te ada'na katumangiran, naluayak tikurandanna te to'doan wai. Paleko'na manangnga banua kipessimanni. Makalima'na pantaranakna padang di Unne'te' takia' bassi umpandan tanduk tata' to allo angina. sia Nene' Batara Langi', sia Nene' Landoa. Tonna ma'tamba kuku' lan padang di Bata'-Bata'. Ngarompo manda'na, sura sissik salassa'na. Iamo pole bannang siranna, iamo pandan umbalawanna. Nadigente' to sikambi' bulian massa'bu. Nadisa'bu silolloan doke ma'riu. Bata'-bata' padang di Kalembang. Karampoammi, katongkonammi, pa'inawan kalua'ta. Tontong kitimang ma'bulo lollong, ra'dan kirande pala' ma'ao' tangkelesoan, sampa bating tama tondok. Ko kita sola nasang. La'bi na lako te mai kamu pa'rannuanangki, to matuangki, to parengnge'. Kao'koran letter C. Letter C. Bergaya dulu, bergaya. Bergaya kok. Bergaya dulu. Masih record ya. Iya, iya, siap episode. Tabe' tingayo boko'ta simang sa'de kanan kairinta. Mekatabe'na' lako kita massola nasang tu marassan massadia la masira marassan lallang tangkaran ponggo'yo. Iate la kuparampo lako kita keluarga. Lako kita mintu' keluarga. Takua tang melo-melo to katamanta nina' massola nasang belanna iate kita maririangki' malotong ngulu. Tabe' olo mala'bi'ta na ria te karampoan bo'yo'. Ria makaraengta na sambe talikusan te kaisungan to mata'ka'. Kikua tang malusa paoko'ta, tang leluk pasissareanta, tang rote pabaolunta. Pamangkasiamiki' sitiro lindo simanta perupa to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao'. Diona taduan tole sorongan sepu. Tamarassa siapangka mase-mase te burana padang lupa'na lellua lambe'. Uainna Pong Tulak Padang kananna Pong Talomba Tanete sigiran uai lassu tungka sanganna. Na dikua denna siaupa' tapobayak tapopamuntu tang ti'pekki, denna siaupa' tapobayak tang tilassikki, tontong situntun tua' ra'dan sitandi paraya. Dio mai kami to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao' angga to kombong kumarara. Kikua makamban mani katang palambiran mana' marapuan mani katang maupuran. Kikua kita mo lampasi inanni inanna mpasipatui patu borongna. Kita mo lampasi kalo'i kalo' kadawangna, mikalo' mirana tang sala kalo', mibori' mirana tang sala bori'. Tabe' kitoding marorrongi tu tanda bu'tunta, iamotu Nene' Eka, nene'na Eka lan mai Kalembang. Mempatu lako Nene' Tia, lu lakoki' alang A sitarru' 18 sae lako 23. Nene' Eka, Nene' Eka Kalembang, mempatu lako Nene' Linggi, lalu lako alang A sitarru' lantang 14 sae lako 17. Papa Uli, papa'na Uli, to Batatta Kalembang, Mempatu lako mintu' anak to mate, lu lako 18 sae lako 23. Keluarga almarhum Nek Riang, keluarga almarhum Nenek Riang, to Bangkudu Kalembang, mempatu lako nene'na Tia, lu lako 18 sae lako 23. Bati' Nek Timang, bati' Nek Timang, Pa'kambuan Kalembang Turunan, rampo ma'tangkian suru', lu lako 4 sae lako 7. Sitarru'na Papa Risma, Papa'na Risma, lammai Kalembang, mempatu lako Nek Tia, la lu lako 18 sae lako 23. Dila'pa-la'pai dirodan tinting, kumua denni mani tang marorrongan tama talinga duanta, tang masesse bali dara'dak tama karangan passiruanta. La iate mai sangarara'ta pempatuanta sia tanda bu'tunta, tarampo bangmo inde tongkonan kada tapasikitananni tapakaloloi. Susi duka to te mai apa tabaa, tasipa'kada mellong to tapapatuan tamani umpakitai pa'inan. Na lako kita to rampo ma'tangkian suru', ba'tu to tu'tun metua, iatu naturo ta'ba pa'rapuan la tasipa'kadan, iamotu Puang nene'na Lai, na nene'na Pinsen. Kitole tangkian suru', iatu la tasipa'kadan nene'na Lai, na nene' Pinsen. Mba iamoto kiparampo lako batang dikaleta, na kikua tabe', tabukai ulang suleng karara'ta, tatu'tun lako tu inan mangka disa'bu, ba'tu mangka dipokada. Na rokko te bamba to rammang babangan katumangiran rara buku la tama diong mai. Keluarga Nenek Iren Limbong, Nenek Masiang lammai Kalembang, sia Nenek Renya la Pandan Makale. Iamoto tu rara buku sadia la tama diong mai. Sokan Puang di Batara, sokan deata i langi' unnamboran tinaranna ussea pa'karandang. Tana basa na tana giu-giunna. Padikua la ditulak raka langi', la dimanangngai rika sanda'-sanda' dilempean pangkun dipentirerung. Kenta manukna duka la pandek, kenta londong tulang didi', kenta saungan barrang di langi'. Anta la ma'kukkua' rokko anna bangun diong mai, anna kombong sirurunna sola to tampa rapa'na. Apa Puang ma'kada misa ma'pau tang sala-sala. Dilambi'mi patiran sangka'na, didete'mi lontokan bisaranna allo katongkonan. Rampomiki' umpokode komba batang dikaleta, umpolembang parayoan tondon to batangta. Untongkonni allo leko'na, unnesungi kulla' sumulena. Ma'din la disole sambu', tang ma'din la dikumpuluan. Kikuami pole karampoammi, katongkonammi, kamamalirammi mintu' pa'inawan kalua'ta. Lendu' tama te ada'na katongkonan. Kitimang ma'bulo lollong massola nasang, kirande pala' ma'ao' tangkelesoan angga mairi'. Susi duka toki pa'perangin lako kita keluarga. Oke, nalambi' attunta ma'kaludusan. Tuan la mipatama nasang inde te luba'ba ba'tu inde te talampak. Liu dukamo buntu mali'ki, sundun tanete kaboro'. Tonna tiumba to dikasiri' mata bubunna, tonna tollong to dikabangnga' tondon turunanna. Taruk bulawanna tongkonan layuk lolosukan daurena esungan pa'kalandoan. Tiumba padang di turunan mengkara' palammai limbu a'pa'. Padang nanai mangimpulu pampang nene' manganna sangka' todoro lentenan panikuan. Landoa sola Batara Langi'. Lan padang di Batak-Batak to kulla' mangka dipelendui. Pakanapan taranakna te padang dipetari pa'na mengkara'pa padang di Lampio Guali Bassiang Panglumuran. Lolosukan daurena to Arasang mengkara'pa padang di Rante. Pakana tiumba'na padang di Mengkendek mengkara'pa lammai basse adinna tallu lembang. Torro makamban mana' marapu sillanan pa'dende-dendena padang di Limbong. Padang nataranak tongkonan karua lan padang di Batang Silla, tongkonan nappa lan padang di Pemanukan. Panggili'na tintri buntu pa'katonanna parassai tondok. Pakana kitanna tiumba padang di mengkara'pa padang di Mangkasa. Anak tasik mapulu. Unnunu danna rilambe lan palis bulawanna bombang siradia. Ma'lopi dao gaun ma'rati dao langi', ma'lembang dao salemi. Passakkena Puang Matua ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta. Mepatudu lalan mepatette mata kalambu. Sampa' bating tama tondok, kuankan pakilalakan, ada'kan pakare'nakan. Ke makarra'i batingki ke lao matuladanni, angki pabolloi minna' angki otonni kaluku. Sulemo. Besok sini lagi. Tidak ada apa-apa dibawakan ini lah. Aduh, nenek. Mai bulawan ma'dandan, rara' ma'paran-paran, dao alang sielle'na, dao banga sangkalamma'na. Kikua kipasule wai parandan di pudukki, kipabalik bura-bura palengko di lilaki. Kima'mere salu, kima'passarandanan. Ussila bannang kada tang tipiak bannang, umbille pantasi bisara tang titepo benua. Kada katang palambiran bisara katang maupuran, belanna bati' to malingki', turunan to maliluki', taruk to leagaki'. Kikua mitimba tang ponno mani burana, misiok tang lempan mani lumpa-lumpana. Inde sigiran wai lassu'. Tang unnissan mani tangngana ampa', tang umpemaranga mani palisu bulawanna rantean tuyu. Tadoan sappa sorongan sepu' tu mangka takala' paparaya. Tang palambi' mani dikka' kada sangbuku, tang padete' mani sangpati'kanna bisara. Iaraka denni mani kadangki tibaen bengnga', denni mani lengko dililaki tilende' mata uase. Iaraka naba'tu dako' ke dako', umba ke umba. Kitang palambi'mo umpaunno'ko'ki rokko kao'koran sielle'ta. Kitang paupu'mo umpaunnesuki rokko kaisungan sangkalamma'ta. Kikua to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao'. Mintu' katang palambiran angga katang maupuran. La tasorong bangmo rokko aluk pengkalossoan. La tabenan diong sangka' pengkadiongan. Umpoparandangan Puang Matua, umpopamotokan To Tumampa rara'ta. Natua' barra' bulawan tasak kita masauan sibarrung katang palambiran. Natongka kinande nane' tangkarauan tama tandasan sikore-kore katang palambiran. Nakumombong pasuppu manarang lan mai sauan sibarrung. Natumampa papande paliu lan mai po'poran siayoka. Nakombongi bulawan tasak katang palambiran. Natampai nane' tangkarauan katang maupuran. Tapobulawan tasakki massola nasang. Taponane' tangkarauan angga mairi'. Tontong situntun tua', ra'dan sitandi paraya, sipopa'buntuan rannu, sipotanete matoto', siporandanan manda', sipobenteng tang tiemba. Nakikua tabe' la tapatanan rampa talinga duanta, la tapalidan maya-maya suli pakaranginta. Kitanda marorrongi tu tanda bu'tunta, iamotu Puang Agas Tandi Langi', Puang Agas Tandi Langi', lan mai turunan, mempatu lako Puang Nene'na Lai, lalu lakoki alang sitarru' lan tang 18 sae lako 23. Keluarga almarhum Nenek Aldi. Keluarga almarhum Nenek Aldi, pasang turunan, rampo, ma'rendenan tedong ma'tokonan laki, tu'tun ma'tangkean suru', lalu lakoki alang sitarru' lan tang 13 sae lako 16. Keluarga almarhum Nenek Aldi. Keluarga almarhum Nenek Aldi. Pasang turunan. Rampo ma'tangkean suru'. Lu lakoki alang sitarru' lan tang 13 sae lako 16. Keluarga Nenek Sean. Keluarga Nenek Sean. Lo' mai Limbong Gandang Batu Sillanan. Mempatu lako Puang Nene'na Lai. Lu lakoki 18 sae lako 23. Keluarga Nek Ela. Keluarga Nenek Ela. Limbong Gandang Batu Sillanan. Mempatu lako Mama'na Lai. Lu lako 18 sae lako 23. Elpis Kabanga, S.H., M.H. Elpis Kabanga, sarjana hukum, master hukum, dio mai Bandung. Mempatu lako Mama'na Lai. Lalu lakoki alang. Keluarga Nek Deron. Keluarga Nenek Deron. Lo' mai Gettengan. Mempatu lako Mama'na Lai. Lalu lakoki 18 sae lako 23. Keluarga almarhum Nenek Jaska. Keluarga almarhum Nenek Jaska, Borong Baraba, rampo ma'tangkean suru'. Lu lakoki 13 sae lako 16. Keluarga almarhum Nenek Pite. keluarga almarhum Nenek Pite, petarian, rampo ma'takkean suru', lu lako 13 sae lako 16. Papa Jaska, Papa Jaska, Borong Baraba, mempatu lako Nenek Nalai, la lu lako 18 sae lako 23. Indri sola Ines, Indri sola Ines, Limbong Kandang Batu Sillanan, mempatu lako Lai, la lu lako 18 sae lako 23. Papa Nopi, Papa'na Nopi, Lo' Mai Gettengan, mempatu lako Mama'na Lai, la lu lako 18 sae lako 23. Sia Papa Sean, Papa'na Sean, Bandung, mempatu lako Puang Nene'na Lai, lu lako 18 sae lako 23. Mama Angela, Mama Angela, Rante Lampio, mempatu lako Puang Nene'na Lai, lu lako Alang, sitarru' lantang 18 sae lako 23. Mama Angela, Mama Angela, Rante Lampio, mempatu lu lakona Maria Bandaso ba'tu Tanta Rompa. Mama Angela, Mama Angela, Rante Lampio, mempatu lu lakona Nenek Sintia, lu lako 18 sae lako 23. Markus Salamba, Markus Salamba, Makassar, mempatu lako Maria Bandaso, lu lako 18 sae lako 23. Mama Sendri, Mama'na Sendri, petarian, mempatu lako Puang Nene'na Lai, lu lako 18 sae lako 23. Mama Sendri, Mama'na Sendri, petarian, mempatu lu lakona Maria Bandaso, lu lako 18 sae lako 23. Mama Princess, Mama'na Princess, diong mai Makale, mempatu lako Maria Bandaso, lu lako 18 sae lako 23. Wenas Kabanga, Wenas Kabanga, dio mai Jakarta, mempatu lako Mama'na Lai, la lu lakoki' 18 sae lako 23. Kikua susimo kada kisa durundun dio batang dikaleta, palai tandai bangraka denni mani tu sanganta sala sa'bu, tang siinan-inanna, tarampo bang mende tongkonan kada tapakaloloi. Susi duka to tu petua tangkia suru'. La sipa'kadakomi Puang Nene'na Lai, sola Nene'na Pinsa. Baik. Apa dia? Apa rencana? Baik ini. Padahal itu lontong ini. Apa ya? Tu ba'tu sia Nenek Ningsih, dio mai Pasa' Dolo To Tumbang. Nenek Gusman, Pasa' Dolo To Tumbang. Papa Iwan sambai mai tongkonan, Iwan da mai tongkonan Pa' Pulungan Lampio. Benyamin Botto Tandipayu, Pa' Pulungan Lampio. Papa Aris da domai Lea. Pa' Kolongan. Mama Arisna Pa' Kolongan Tumaneke. Mama Geta Waspulungan. Mama Geta Pa' Pulungan Lampio. Papa Konan rante ma'dika, turiangna Puang To Arasan, la nataranakna tongkonan Lempangan, la nataranakna tongkonan Pa'pulungan. Pakana tiumba'na ulunna salukan te pao. Dipopalisu bulawanna ulunna salukan katiladunan to malupu. Rante pao tungkasanganna. Kikua tonganan. Moiraka nainde saki unnangga rambun ma'possanga-sanga. To tumampa lala'ta tontong mepatudu lalan, to kumombong bulawanta mepate'te makalta kalambanan, tonta lao dio mai tonta ke'de' sambali' mai. Tapurung rampomo tama te tangngana tondok, mengkara'pamo tama te kale pangleon. Kikua pai. Ia misa' tonna taki lan passambayangan dako' ke la tapana'tai tu ma'karundusan. Semo inde la umpatonganna siara ka la umpatama kan itu kian. Ya, kita ngomong ke tipikal sangat lah kan itu. Profesional macam ini. Orang kan ini. Male nono te. Tabe' olo mala'bi'ta nariaka rampo ambo' iyo. Kikua nalolloangkan nene' manganna sangka' natendengkan to dolo lentenan panikuan. Kumua iate kamu pa'rannuanangki to parengnge'ki nariaka rampo ambo' iyo. To nenne'komi diri lando lalanni, to ra'dangkomi dilingka pa'taunanni. Undasi'poka nalembang undaruma pasila nakoli-koli. Unnumpu rengnge' ka'tu untangla' lemba le'to. Malutu'komi ma'pasipatu tana', ma'pasilundu katonan. Iamo bannang sieranna, iamo pandan umbalawanna. Kikuai katang palambiran, katang maupuran. Batang dikaletamo umpasiinanni inanna, umpasikalo'-kalo' kadawangna. Kitoding marorrongi pitu tanda bu'tunta, iamotu keluarga almarhum T.H. Mantung. Keluarga almarhum T.H. Mantung, ba'tu sia Nene' Ningsih, dio mai Pasa' Dolo, to Tumbang, rampo ma'tangkean suru', lu lakuki' alang, sitarru' lantang 13 sae lako 16. Nene'na Enso, sia nene'na Enso, daya mai Rantepao, Mempatu lako Nene' Linggi, lalu lako Alam. Sitarru' lantang 14 sae lako 17. Sia Pong Tono, papa'na Tono Sambai mai Lempa, tongkonan Lempangan Lampio, rampo ma'tangkean suru', lu lakoki' Alam. Keluarga almarhum Nenek Gusman. Keluarga almarhum Nenek Gusman, Pasa' Dolo To Tumbang, rampo ma'tangkean suru', lu lako Alam, sitarru' lantang 13 sae lako 16. Papa Iwan, Papa Iwan Pa'pulungan Lampio, mempatu lako Mama Tia, lu lakoki' Alam, sitarru' lantang 18 sae lako 23. Benyamin Botto Tandipayu, Benyamin Botto Tandipayu, Pa'pulungan Lampio, mempatu lako Mama Tia, lu lako Alam, sitarru' lantang 18 sae lako 23. Papa Amma, papa'na Amma, Balombong, mempatu lako Nene' Sintia, lu lako 18 sae lako 23. Mama Kuccu, mama'na Kuccu, Pa'pulungan Lampio, mempatu lako mama'na Tia, lu lako 18 sae lako 23. Papa Risda, papa'na Risda, Lea, mempatu lako mama'na Tia, lu lako 18 sae lako 23. Mama Lues, mama'na Lues, Pa'tolongan, rampo ma'tangkean suru', lu lako 13 sae lako 16. Mama Resni, mama'na Resni, Pa'tolongan Tumanete, rampo ma'tangkean suru', lu lako 13 sae lako 16. Mama Deta, Mama Deta, Wasuponda, mempatu lako mama'na Tia, lu lako 18 sae lako 23. Mama Lues, Mama Lues Pa'tolongan, rampo ma'tangkean suru', lu lako 13 sae lako 16. Jadi kikua umbai susimo sangrara'ta pa'gantiananta kikambi' santun, na kikua umbai mellong, kita bukai ulang musulen karara'ta, tako' karan kalu dende' pa'kambuno bulawanta, tatutun lako inan mangka disa'bu' ba'tu mangka dipokada. Den parara buku belanna pa'inang kalua'ta kalena tama'dokkomo sola pa'rapuan, iamotu rombonganna PL Sepang, rombonganna PL Sepang dio mai Batualu, mempatu lako papa'na Rina, ma'dokkomo ba'tu sangngo'koranmo sola papa'na Rina. 11.56. 11.56. Iyo, tette 11 malendu' 56, dadi la tapopenggaronto'-ronto' moto sola nasangki'. Mangkai popenggaronto'ko la napassambayangki' majelis, na mangka majelis passambayangangki'. Takendek langngan te tongkonan Bamba, tapopennulu sau'i te to makula' do, mangka tapopennulu sau' to, ma'din umbati tu la umbatinapa, ma'din tatalimbung tapadong-padongi, mangka to diangka' do mai tapalangnganni te anginan, na ianna domo anginanna dako' to, dipateimo tu tedong karu'du. Ianna tae' mipatamai dipotongi 50% tu alli balu langan midako. Kita malam sih. Iamotu Papa Satria, Papa Satria io mai Manado, mempatu lako sia Nenek Linggi, ma'dokkomo io 14 sae lako 17. Eri, samba'i mai Pasa' Baru Lampio, mempatu lako Nenek Linggi, ma'dokko dukamo io 14 sae lako 17. Tarapa' matala kaokoran, tapopengkaronto-ronto'i te ada', tapogaukanni tu ma'karudusan. Tabe' ambe', tabe' indo', siman angga sola nasang. Tabe' tingayo boko'ta, siman kanan kairinta. Tabe' kasalle barinni', siman kalando kaondi'. Tabe' sitangnga silolok la lamba' la kayu anak. Tabe' bulawan ma'dandan, siman rara' ma'paran-paran. Tabe' tang natirona mata duanta, siman tang nata'painna pentirota. Angganna to mantaluk to mantada' lan lili'na lepongan bulan. La sa'buran nene' Pong Mula Tau pa'kalandoan tongkonan layuk Kaero. Sola tongkonan sietengna tu malute disa'bu tongkonan Na'pa. La ada' natanan tallang lan tongkonan Na'pa, tongkonan Dulang. La ada' ditanan tallang lan tongkonan Na'pa, Buntu Tongko. Pakanalanna tongkonan Na'pa, tongkonan Suaya. Pakana tongkonan Solok, tongkonan Na'pa. Makalima'na, lan te padang dia, lan te padang di Petarian. Tu ada'na nene' mangan nasangka' tempon dio mai, lan penaanta massola nasang. Kumua madao tu mengkana ada' tang la tasurrukki, pentangngai tang la tasarenggai, madiongi tang la tatengkai. Tontong takasiri' datu, ra'dan takatangka' ampu lembang. Nalimbongmo tedong ma'bulu ada', tasikmo karambau ma'songgo bisara. Lolo rangka'na te mai anak nadadian sola ampona. Ta'bi tarunona te mai pa'rapuan. tu napotanda mali', napotoding kaboro' lako indo' to mendadianna, sia lako nene' pa'kaboro'na, patakua sola nasang. Iato ada'na nene', iato alukna to dolota. Lento tana'mo dio mai batang dikaleta, lodang susuk peumammo dio mai tondon to batangta. Makambanmiki' umpoaluk aluk kasaranian, alukna to titanan tallu. Iamo pole bannang sieranna, iamo pandan umbalawanna. Dolo la tapatengka inde ada' ma'karudusan dio mai misa' majelis gereja Jemaat Ebenezer Benteng Pampang, naanta'ki' dolo lan passambayangan. Na Puang Matua lan te pa'karudusan allo totemo te. Tapinte pa'tunduan lako Puang Matua, tasambayang. Lan te la tipalempena allo totemo te, o Puang, inde tongkonan Bamba. Mitandai sia mitarru' tu penaangki massola te. Apa io mai kami massola nasang, o Puang, io mai pa'tondokan, io mai pa'rapuan, tae' kitandai apa la dadi lako kale simisa'ki. Iamora to, o Puang, kirampo sorongi mati' olo mala'bi'mi kumua, kamu tu la sisolangkanni massola nasang, kamu tu la pamatoto'kanni lan te allo iate. Naondonganna, o Puang, iate batang rabuk la diparekimo pentuanginan. Anta'kan massola nasang, o Puang, dennopa, o Puang, iate sara' la kiposara' lan te allo iate ma'din la kirampo tama te inan inde te, o Puang, kamu, o Puang, tu la umpamatoto'i massola nasang, dennopa, o Puang, anna rampo tama te inan inde te, anna sangammi tontong napudi sia napakala'bi'. Pamatoto'mokanni, o Puang, sisola pa'rapuan pa'tondokan lan te allo iate, dennopa, o Puang, angki tuo marampa' massola nasang umpogau' te sara' napomala'bi'i sangammi, anna pomaupa'i pa'rapuan sia pa'tondokan. Puang Matua, Puang Kapenombangki lan suruga, iamote tu palakungki, o Puang, tu kisorong mati' olomi lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Kurre sumanga'. Sabara' komi tu sinu' kita mangkandi, perpangani dolo. Talangan. Iya, paling sa. Iriki. Ko, ya. Mana di Badung kalau satu-satu. Iya. Awas. Ini pengeridukan di Badung deh. Pakaroro, pakaroro, Pak. Kanan, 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 kanan. Ya, oke. Dilepong ri duka. Pamale me kita mo ya. Aduh, lelletena. Oh, angka dolo. Oh, lelletena. Sabar lah, saya di bawah nih. Ah, ya. Ah, di bisa nih. Anu, Mbak Su, lentengnya satu. Kamu ya, kamu. Katanya kita yang paling ini. Turun ini. Betul, betul di sini. Turun nih, Bos. Aduh, nah, kayak lo, nah, turun. Iyo, ma'dinmo tapatassu to, to patuallan, kecuali tu la ipakena ma'karudusan te allo, la mipatorromo lan to. Iamotu tangke suru'na keluarga Ne' Aldi lan mai Turunan. Na iatu la mate tedongna Tanta Rompo sola keluarga Ne' Aldi lan mai Turunan. Iya, ari to tedong baine di pinggol. Baine di jolo. Kita buka tinggoro. Dia masuk gelo, dia masuk gelo dolo. Ya, ya, di si janji mo dolo. Ya, nanti siapa Pak Lai? Ya. Iya, ini Pak Ali na. Ini Pak Nyamin, ya. Iya, Nyamin to, ini Bang. Iya, iya. Tama jama. Iya, tama jama. Nah, ya. Apa pernah? Napekelaka bang ari gello na. Bergerakmu. Oh, susi duka kita. Abina dikua melayo langki karampoan dako'. Iamotu Papa Arlan damai Karatuan La'bo', sia Nenek Brini Lampio, Nenek Brini Lampio, Pak Orli Ilaga Papua, keluarga almarhum Nek Rita Lampio, Pong Astro Kendari, iato tu rara buku nasadia tama io mai. Manela kumandena, manela libanna lo' mai dapo' ke denti, bai melo ke tatukku dio olona Puang Matua sattu, tamane empasita'pai batang kaleta. Kutole la kumandena mo, la manela kumandena, tatole, tatukku dio olona Puang Matua, tapalaku pa'tunduan, tapassambayang, tamassambayang. Te kamamalirammi katongkonammi kitimang ulolollong. La kitoding marorrongi tu tanda bu'tunta, iamotu Papa Arlan. Papana Arlan, damai Karatuan La'bo', mempatu lako Pong Linggi, Ma'dokkomo dio alang sitarru' lantang 14 sae lako 17. Sitarru'na Nene' Prini. Nene' Prini Lampio mempatu lako Nene' Linggi. Ma'dokkomo io alang sitarru' lantangna Nene' Linggi. Nene' Prini, nene'na Prini sambai mai Lampio, mempatu lakona Puang Papa'na Lai. Ma'dokko dukamo dio alang sola lantangna Puang Papa' Lai. Papa Orli, Papa Orli Ilaga Papua, mempatu lako Nene' Linggi, ma'dokkomo sola nene'na Linggi. Keluarga almarhum Ne' Rita, keluarga almarhum Ne' Rita Lampio, rampo ma'tangkean suru', ma'dokkomo io 13 sae lako 16. Pong Astro, Pong Astro dio mai Kendari, mempatu lako Nene' Linggi, ma'dokko dukamo dio alang sola lantang 14 sae lako 17. Sitarru'na keluarga Nene' Geral, keluarga Nene' Geral dio mai To Tumbang Tumanete, rampo ma'tangkean suru', ma'dokkomo dio alang sitarru' 13 sae lako 16. Papa Iwan, papa'na Iwan, sambai mai Tongkonan Rante. Mempatu lako Nene' Linggi, ma'dokkomo io alang sitarru' lantang 14 sae lako 17. Jadi susimo to kiroronganni lako kita, katang palambiran, katang maupu. Papa Risma. Indri sola Ines, Limbong, Ganda Batu Sillanan. Pakambuan. Sia Nene' Resti, Buntu Kalando. Dan Makale. Sitarru'na pa. Keluarga almarhum Ela, Limbong, Gandang Batu Sillanan, Limbong. Desa. Keluarga Ne' Aldi. Na iamo Ne' Resa. Tanta Rompon. Nenek Cakra. Keluarga Pong Dido. Oh, iya, betul. Iya, betul, aku pasilambi' mai ina. Ne' Dido te misalnya. Oh. Sambung berapa? Oh iya. Lako kita sola nasang, iaritu kumua iamiki' nadampi', iamiki'. Apa? Rokkona suaya ko malu. Indo' Ambe' reke kete. Kapala mubiring. Oh, pleyong, ya, anu itu. Oh, bapakna Gerson Nina male, Pak. Iya. Bisa pendiong, reke kete. Lepa'-lepa'na lo' isilana ne. Iya. Kete silana. Pasibabang ni rokko to. Oh, do, kete, ini tinggi. Ini to silana. Nenek Tasya. Bapak Awi, Bapak Awi. Iya, iya, iya. Pak Dokles. Nek Gilbert. Nek Reski. Pong Dewi. Oh, Pong Dewi. Oke, oke. Inde kamu to ma'parenta, mi ta'am tanda itu. Nenda te lewen te Pak Camat. Male suara punya. Oh, tapi orang kita nggak baik. Oh, putar. Kita itu mau perintah mau mana ya? Ada. Nah, ada di gua. Akhirnya dia bilang juga. Papa Andi. Pa'bulungan, sama nena. Pak Lori. Kapolsek. Wakil enak. Kapolsek. Ya, Bapak ini. Iya, kena ada. Dan rami to, ini lamban nih. Apa taruh ini? Dan rami di dia. Atau masih bisa apa tau? Ya. Nah, luran na tak ada duka. Ya, apa namanya? Kepala lingkungan. Ada lera nanoti. Kita rian. Ya, ya, tani pasule. Ya, iya, kita apa nih? Tongko. Sarapung. Oh, alai tu RT, nah, ini pada tu. Majelis te. Nalani te majelis dolo, no masero. Iya. Iya, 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 antara itu, oh, iya. 25. Pakit. Ya, to dipasule tau, pakilala nama siang. Itu, itu. Iya. Kok pakilala. Ya, ya, na tau, teno ditunu, masih sola. Apa to solela iya mbarna. Ya, ya, ya. Apa terus ini saya? Protokol. Oh, na pira ba to kada di na tanilan. Nah, iya, inde pa, yo, yo. Ya, na tae, masih mau pa. Inde, yo, yo, mai. Protokol. Protokol, iya. Oh iya, protokol to itu kita, oh, ada. Iya, iya. To ma'duluan ne. Oh, anu ni, anu. Oh, kupasiteng kamu ni, na. RT. Mangka mereka. Oh. Mangka to mereka ni, bisa ni, na. Mangka mo. To ma'suntik e. Angkaran. To ma'karutta sai e, Pak Leo. Misa' pa, misa', da'dua, da'dua. Oh, ala inde. Oh. Ian, alani, anu, te apa tu di iyo. Apa panganan pe nia apa na si dadu ya apa. Iyo. Da'dua, ya. Iyo, oh. Apa pangan, to apa pangan. Oh. Ya, mau pasibai, pasibai. An la dua orang. Palako mi nani. Palako mi siang nani. To ma'dekorasi. Pandira-dara lette' ya malu. Iya, te bukain nama dia, dapat tahu. Pada tu. Oh, nak kena toro-toro sini saya itu, nomor plate. Syuting ya. Lolok ke depan lima. Nakisimisa ini pertama ini ya. Maka iya, iya. Pos depan ya. Nampa tadi na ko kisin na pasimisa. Na iya mo to po la ka ba ka pentiro. Pos depan. Na iya te kesehatan ne. Kesehatan. Oh. Diong pos depan ne. Oh, bende. Iya, iya. Iya. Oh ya, kesehatan tallu ya. Oh. Oh, Darmo, di simisa-misa ya, mo ben di mana misa na satu. Napa simisa-misa na toso? Layu na aku. Apa ke di kolayu? Oh, palo bainde tu pala, ya mana mita? Yang kutan te. Ronno om di. Kesehatan, kesehatan. Majelis te. Anu, anak piki, te bai misa yo ma, wan ne lai te. To, ana matumbo ri, lai buni raka. Iya, betul itu, betul. Kenyal itu bahasa Torajanya apa? Kalau kenyal, kenyal. Apa kenyal bahasa Toraja? Kuya mo yun. Na, alanmi, nararangyo, iya, lo, ito. Sia kita keluarga, tama di masiangke makale. Sae. Iyo. Oh, tae na madi tette 10. Oh, tette 6. Iyo. Lemi tu elo missan na iko tu labiran ya. Oh, weh. Ayo, awas kau, Le. Ya, lako kita mintu' sola nasang. Belanna nalambi'mo attu la tonna dipogau' kami tu diona ibadah pembukaan, dirangkaikan dengan kegiatan PKK Kelurahan Tongko Sarapu. Na lan anan iate den ba'tu pira-pira onoran la taolai. Te la umpogau'kanni tu diona kamenomban dipasiba kegiatan PKK Tongko Sarapu. Na lan agan iate den ba'tu pira-pira onoran la taolai. Bukaan tu marassanmo dipogau'kan, ma'penduanna ibadah, ma'pentallunna penyampaian dari pemerintah, dan ma'penna'pa'na ungkapan hati dari pengurus PKK Kelurahan Tongko Sarapu dari keluarga. Yang kelima, penyampaian dari Majelis Gereja Jemaat Ebenezer Benteng Pampang. Dan yang keenam, penutup. Iamoto tu onoran la taolai lan kamenomban attu makaraeng totemo, la mentamaki onoran ma'penduan, iamotu ibadah, na attu disorongan lako Majelis Gereja Jemaat Ebenezer Benteng Pampang. Shalom Bapak Ibu, selamat sore buat kita semua. Kita hadir di tempat ini untuk terus bersama-sama saling menghibur satu dengan yang lain di tengah-tengah keluarga di tempat ini. Mari kita berhimpun menghadap Allah dan kita diperdengarkan musik bambu dari Jemaat Ebenezer Benteng Pampang. Kidung Jemaat 438, ayat yang pertama kita nyanyikan, Apa Pun Juga Menimpa. Sidang penghiburan yang terkasih dalam Kristus Yesus, pertolongan kita dalam ibadah penghiburan saat ini, jadilah dalam tuntunan kasih Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus, kiranya menyertai ibadah kita dari awal hingga selesainya. Haleluya. Amin. Mari kita dengarkan Litani Kehidupan Manusia dari kitab Yesaya pasal 40, ayatnya yang ke-6 sampai ayatnya yang ke-8. Ada suara yang berkata, "Berserulah." Jawabku, "Apa yang harus kuserukan?" Seluruh umat manusia adalah kasih. Bapa yang selalu setia menjaga dan memelihara rumah Ibu kekasih Ruth Sangka atau Nenek Set di tempat ini. Kami akan membaca juga mendengar dan akan dikuatkan dari firman-Mu, ya Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Segenap keluarga sidang penghiburan yang kekasih dalam Kristus Yesus, bacaan kita pada sore hari ini dari kitab 2 Samuel pasal 12 ayatnya yang ke-22 sampai ayatnya yang ke-23. Kitab 2 Samuel pasal 12 ayatnya yang ke-22 sampai ayatnya yang ke-23. Jawabnya, "Selagi anak itu hidup, aku berpuasa dan menangis. Karena pikirku, siapa tahu Tuhan mengasihani aku, sehingga anak itu tetap hidup. Tetapi sekarang ia sudah mati. Mengapa aku harus berpuasa? Dapatkah aku mengembalikannya lagi? Aku yang akan pergi kepadanya, tetapi ia tidak akan kembali kepadaku." Amin. Disilakan kidung pujian penghiburan dari Jemaat Lampio dan setelah itu disusul oleh PPGT Vokal Group beserta dengan PWGT dan PKB. Disilakan. Segenap keluarga sidang penghiburan yang kekasih di dalam Kristus Yesus. Dari bacaan kita pada saat ini diberikan tema menjalani hidup bersama Tuhan. Menjalani hidup bersama Tuhan. Segenap keluarga sidang penghiburan yang kekasih di dalam Kristus Yesus, pasti kita semua telah pernah merasakan kesedihan karena salah seorang dari keluarga yang kita kasihi meninggal dunia, dan tentunya kita dapat membayangkan bagaimana sedihnya perasaan kita. Kalau kematian selalu meninggalkan duka yang begitu dalam. Apabila yang meninggal itu seorang ayah, maka anak akan merasakan kehilangan seorang tokoh di tengah-tengah keluarga. Merangkap tugas posisi sebagai suami selama sosok ayah itu meninggal. Keluarga, sementara anak-anak yang begitu mulia, mendapatkan seorang ibu pengganti yang akan membuat mereka selalu menangis adalah tumpuan harapan generasi penerus di dalam keluarga dan menjadi kebanggaan tersendiri bagi semua orang. Canda, bergaul, dan aktivitas lainnya. Dekat dengan kita, maka saat ia meninggal, maka akan menimbulkan rasa dukacita yang amat dalam. Artinya bahwa semakin dekat hubungan seseorang dengan yang meninggal, maka semakin besar rasa dukacita. Ada sebuah perasaan bahwa kematian akan memisahkan kita selama-lamanya. Bahwa kematian akan membuat tidak akan ada lagi harapan untuk bertemu. Padahal perpisahan itu hanya sementara, ya. Karena kematian itu belum tiba. Kita harus akan keluarga telah menyatakan kasih dengan kepada ibu kekasih, kekasih selama ia hidup. Bagi anak cucu, rumpun keluarga, serta mengingatkan kita sekalian bahwa hidup tanpa saling mengasihi hanyalah menjadi hidup yang penuh dengan kesia-siaan. Yang mati telah mendapatkan kasih yang lebih, yaitu kasih Allah. Kiranya Tuhan memberkati segala kasih yang telah anak cucu serta rumpun keluarga berikan kepada almarhumah semasa hidupnya. Kematian anak yang sangat ia kasihi sakit, ia berdoa dengan sungguh-sungguh memberikan kasihnya dengan menyembuhkan anaknya. Bersedih. Apakah ia selamanya bersedih? Tidak. Mulai hidup baru. Ia menanggalkan pakaian dukanya sambil menyantap makanan yang dihidangkan oleh pelayannya. Ia berkata setelah kematian anaknya, "Selagi anak itu hidup, aku berpuasa dan menangis. Karena pikirku, siapa tahu Tuhan mengasihi aku." Harus berpuasa. Dapatkah aku mengembalikannya lagi? Belajar dari kisah Daud ini, tentunya kepergian ibu kekasih, nenek kekasih, meninggalkan duka yang sangat dalam bagi keluarga. Dilakukan oleh ibu kekasih, nenek kekasih selama hidup. Biarlah dalam duka ini kita terus menjadi anak-anak keluarga. Mulailah kehidupan bersama dengan Tuhan. Dan doa kami, kiranya anak cucu beserta rumpun keluarga senantiasa diberkati seluruh perjalanan kehidupan ini. Amin. Akan menjadi penghiburan buat kita semua yang boleh hadir di tempat ini. Dipersilahkan kidung penghiburan dari kelompok satu, dan setelah itu akan disusul dari paduan suara Jemaat Ebenhaezer Benteng Pampang. Sungguh nyata kuasa Tuhan buat kita semua. Kita boleh memperdengarkan beberapa puji-pujian penghiburan. Semoga itu terus menjadi penguatan buat keluarga di tempat ini. Kita akan memberikan tanda ungkapan syukur kita melalui persembahan, melalui pundi kasih. Sebelum itu kita diperdengarkan dari Mazmur 147 ayat yang ke-11 berkata, "Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setia-Nya." Kita angkat nyanyian persembahan kasih dari Kidung Jemaat 332, ayatnya yang pertama hingga ayatnya yang kedua. Kita ulang ayat yang pertama. Dan setelah itu kita masuk dalam ulas baat yang akan dipimpin oleh Bapak Pendeta Yohanes Linggi, M.Th., dari Jemaat Lampio. Ya, melo kita parapa tu pa'inanta, ta mentama passambayang samalele, ta massambayang. Lan te tangnga-tangngana kamasussan kirampo mennolo lako kalemi, o Puang Matua dao suruga. Belanna sundun kaboro'komi mipapayan tu mamasemi sia panganta'mi lan te kamenomban pa'pakatana sisola mintu' to ma'rapu masussa. Olo mala'bi'mi, la ullendu'i vokal grup, la ullendu'i musik, sia kama'jorenangki massola nasang lan te inan kamasussan, mendadi misa' tanda kasipakaborosan lako te mintu' sulu' masussa kumua turu'kan unnala katanan lan te a'gan iate tu to ma'rapu. La'biraka kadammi, o Puang Matua, tu mangka nasoyanan taummi. Anno maleso kumua, lan te a'gan katuoan inang la kiolai nasang tu a'gan kamatean. Susitu mangka natingayo Daud lan katuoanna. Kumua tontong mangando lako kalemi, apa iatu kara'tasan inang kamu, o Puang, untai gontingna langi' sia lino. Iamoto kitontong la ma'pasussara lu mati' kalemi, kumua kamu Puang la umpamatoto'kan, kamu Puang la umpakatanakan, ke nalambi'kan te sussa, la'biraka tu a'gan kamatean. Aga tang la mekabo'yo, la umpatanai te sukaran alukmu. Lako mintu' kombonganmi Puang, sia la'biraka lako te taummi lan te inan kamasussan. Pamatoto'i pakatanai, lan tingayo te sara' iate. Passakke te mai panitia, passakke te mai ambe'-ambe' tondok to parengnge' lako te mai mintu' pa'rannuanan, tu la umpana'ta'i tu sara' lan te tongko sulu' masussa. Kisorong tama lisu pala'mi, o Puang, taru'na lan tanggala' 4, soronganni kamatotoran te mintu' tau sulapa' katuoangki. Passambayangan te majelis gereja jemaat Ewen Benteng Pampang, kamu Puang la umpassakke. Attu totemo, o Puang, mangkakan nala katanan massola nasang ussoronganni tu pemala' lu mati'. Sussan kamu Puang la tontong rinding pala'i, la umpamatoto'i massola nasang na tontong bang umpapayanni te katuoan sipakaboro', kumua inang lan a'gan kamasussan iatu mamasemi tontong lempan lako te mintu' tau. Sakkekan, o Puang, kambe'kan lan kalengkan den upa' kima'din sitoyangan mintu'. Kami te tondok tu mekamaseangkan, o Puang. Passakke torang to ma'parentaki, passakke te mai Satgas Covid-19. Tu tontong bang la umpaya-payakan massola nasang kima'din ullingkai te katuoan dao te sambayang belanna mintu'na kipapenggaronto' lan Yesu. Amin. Disilahkan paduan suara keluarga untuk terus menyatakan penguatan yang asalnya dari Tuhan. Kepahitan. Sungguh meyakini air mata diubah menjadi permata, itu semua berkat dari Tuhan. Mari kita akan menutup ibadah kita, kita menyanyi Ya Tuhan Tiap Jam, Kidung Jemaat 450. Ya Tuhan, tiap jam ku memerlukan-Mu. Engkaulah yang memberi sejahtera penuh. Setiap jam, ya Tuhan, Di Kau ku perlukan, ku datang Juruselamat, berkatilah. Tuhan tiap jam di suka dukaku, jikalau ku manja, percuma hidupku. Setiap jam ya Tuhan, di Kau ku perlukan, ku datang Juruselamat, berkatilah. Pergilah ke dalam kehidupanmu, andalkanlah Tuhan dan berserahlah kepada-Nya. Jadikanlah firman-Nya sebagai pegangan hidupmu, sehingga dalam menjalani hidup ini, apa pun keadaanmu akan tetap kuat dan tidak akan goyah, dan terimalah berkat-Nya. Memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Kota yang indah cerah, nampaklah bagai mata iman, rumah Bapa di sorga baka, bagi orang yang sudah menang. Indahnya saatnya kita jumpa di kota permai. Indahnya saatnya kita jumpa di kota permai. Di sana bersama teman, kita nyanyi pujian merdu, selamanya sentosa tenang, rasa duka terhapus penuh. Indahnya saatnya kita jumpa di kota permai. Indahnya saatnya kita jumpa di kota permai. Di tempat ini, terima kasih atas ketenangan kita dan salam sehat buat kita semua. Dipersilakan musik bambu dari Jemaat Ebenhaezer Benteng Pampang. Panjang ya, tempo, satu, dua, tiga. Marshal dolo, dua, satu, dua, tiga. Ya, iamoto tu ibadah pengkuburan dirangkaikan dengan kegiatan PPGT. Oh, kegiatan PKK. Lako Ibu Pendeta, Bapak Pendeta, tu mangka unnangkaran pelayanan, dikua kurre sumanga', Puang tontong umpasakkekomi lan lu mintu' pengkarangammi. Ta tumengka tama onoran ma'pentallun, iamotu penyampaian dari pemerintah. Ia nakua sia, takziah mai masiang oparka, pirang oparka. Sitarru'na, iamotu ungkapan hati dari Ketua PKK Kelurahan Tongko Sarapung. Na iake nangka dio to ungkapan hati dari keluarga. Tabe'. Tabe', dolo la umparampona' kada sambuku uwakili keluarga besar PKK Tongko Sarapung, lingkungan A Petarian. Apa kukua, Iaku mentiro, tang sielle'pa', belanna denpa tu torro kupokakanna, torro kupoindo'na. Apa susimoto dio mai torroan ambe' nakua, bendanpoko umparampoki' tangi'ta dio mai kombongan Sangulele, lili'na PKK Tongko Sarapung. Dolo, la mekatabe'na' lako to sitoe sukaran aluk lontara makaraengna Puang Matua, mintu'na tokoh agama, makalima'na pendeta sisola majelis. Tabe' lako to sanda karua, to ganna' sia'paran, sa'buran to parengnge', lalanna te tangngana tondok, la bu'tunna dio mai pira-pira ba'bana lembang. Tabe' lako kayu kalandona tondok, sa'buran pekapuangan, ma'dika matasak, sinene', siambe', siindo'. Tabe' lako olona to ma'parenta, randuk do mai madona, sae rokko madiongna. Tabe' mintu' sola nasangki', tang upu' ussa'bu' simisa'ki'. Dio mai kombongan Sangulele nalili' PKK Tongko Sarapung, kikua, tumangi'kan sisola to tumangi'. Battuananna, pa'di' urrampoiki' pa'rapuan, kikua, pa'di'ki duka mintu' PKK Tongko Sarapung. Denno upa', anna iate nene' sukaran ba'ba suruga Puang Matua, napasipulungi to masallo', anna mendadi to massambayang lako kita sola nasang, la'biraka lako anak ampo. Sambuku dio mai keluarga besar PKK Tongko Sarapung. Na dio mai aku tu umparampoi. Denni mani kadangku tang siinang-inanna, kukua, pagarri'na' anta torro to Iya, iamoto tu issi penaanna mintu' PKK Kelurahan Tongko Sarapung, tu nangka nabendaran misa' indo'. Lako indo' tu nangka umparampoi dikua kurre sumanga', Puang tontong passakkekomi lallu kede'mi, na iatu apa napakamaseangkomi Puang Matua, tontong la mipogaukan situru' rampa kurre'mi. Kuranganni pi sidi' lako solaku indo'-indo', ke bisai tama didi' sae masiang. Na lamba bane, sebenarnya to ma'parenta ri lampo kale to, apa karena tae'mo na sempat, jadi kusambung bangmi. Ya, kutole lako solaku indo'-indo', kumua masiang ke napole Puang, tamelambi-lambi sae, tabai tu bane, tangkaranni tu apa la tangkaran. Kurre sumanga' lako indo' tu nangka umparampoi. Seterusnya, ungkapan hati dari keluarga. Lako keluarga di Lobangan Attu. Semangat. Salama' sitammu mali', siman-siman taperupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita sekalian. Sitonganna makamban pa te mai to matua induk, manimpa pa te mai to balu karurungan. Sielle lan bendanan inde sangaboko kada-kada kaboro'na mintu' pa'rapuan inde tongkonan bamba. La'bi lako anak kampona inde to matuanta, malute disa'bu' nene'na Se. Pakukurre sumanga' tu pa'kaboro' dipatu'tun lako aku. Tabe' lako Bapak Ibu Pendeta, sisole sangsituen malotena majelis gereja. Kukua messimanna lako torroan ambe' torroan indo' lako mintu' pekarukan. Tabe' lako mintu' to ma'parenta lako mintu'na lenteran kaparentan. Tabe' lako torroan parannuanan. Tabe' lako torroan to parengnge', torroan ambe', torroan indo'. Makalima'na lako kita sola nasang tu tu'tun tama te inan ponno uai mata, kidukun tama te inan kamarintinan. Bendanna la mendadi pesumpungan puduk paumpuran pao-pao io mai mintu' te rapu masussa. Nasando tonganni mintu' keluarga to kumua naotonkan inde kamasussan, nasondokkan inde uai mata. Apa tontong natiro maleso keluarga to kumua tae' natingayo misa inde kamapa'diran. Belanna malong ba'tengki masindung pa'inawanta sola nasang. Tu mintu' apa tapapayan tama te inan kamasussan. Bunga'na kupatingo lako majelis gereja Ebenhaezer Benteng Pampang. Sisola sangsituen malutena samintu' OIG, tu umpasakka'i sia umparampungki tu kada balo', tu la mendadi pentoean manda'. Ke sementara kinaoton tu sanglindo susinna te. Sia mintu' to nala katan sitetena umpanate te kamanomban lan attu totemo. Iatu mintu' pa'pudi-pudian kamarintinan, la musik bambu, paduan suara, vokal grup, napotanda tanda kamarintinanta, la mintu'na to io mai keluarga, kikua kurre sumanga'. Sia lako mintu' kita sola nasang torro pekamberan pekaindoran, lako torroan to parengnge', torroan ambe', torroan indo', makalima'na lako pengurus PKK inde Kelurahan Tongko Sarapung, secara khusus inde lingkungan Petarian, tu pada-pada papayan pa'kaboro'na, napotanda turu' masussa ma'uai mata sisola mintu' keluarga. Sia mintu' patoa tu pa'inaan mellong, sia iatu pa'tangngaran lima lentek maringanta, tang la kutu' simisa-misa la kusa'bu tu songararata, tang la kudete sola nasang tu mintu' pa'gantianan bulawanta. To kumua aku inde pesumbungan puduk mintu' keluarga. Kikua kurre sumanga' tu mintu' pa'inaan mellongmi. Kurre sumanga' tu mintu' passambayangammi. Anna ma'din dadi sia ata alami tu tengkanna sara' lan attu totemo. Sitarru'na nakui keluarga, buda bang te mai katang palambiran malambe' te mai katang pakullian la'bi untammuiki', umpopanno'ko meloki', umbengki' sorangan telo', taduan pangngan, sia la umpanno'ko meloki', umbeden mamiki' tang ni oko tako io mai keluarga berusaha maksimal, tapi iamo anggena palambi'na mintu' keluarga to. La'bi tu mintu' kaokoran-kaokoran sementara sia la tatontongpa tapapayan lan te kasitulakanta, kasipakaborosanta. Terakhir, io mai keluarga, berharappa, parannupa lako kita sola nasang, lan lu mintu' passanan tengkota, naporannuki' mintu' keluarga. Dipadennopa. Iate nene' purami pakaboro' sia tapakaboro', ma'din bisa dipalumpuni melo dipasule lako tampa ito'na, belanna kama'diorenanta nasang, belanna kasitulakanta sola nasang. Bai iamoto tu kuparampo lako kita sola nasang kupatingo. Nakua nene'na Vincent Nina, kamu ko sitonganna iami mentiro ulu, mabusa-busa ri ulu, iatu bongan kada, bongan kada piapa ia, la'bi tu tangnga'-tangnga' piapa. Berusaha na lampa matokkoi tu lilampa iyo, ia marikka bongan kadangku tongka inde di lilaku. Aku te peke bannu ra ende gara songko te ladaran. Kukua mohon maaf na. Ke denni inde bongan kadangku tampo ina ninanna. Saba' iatu kita rampo tidukun tama te inan kamasussan. To maluang ba'teng nasangki' to masindung pa'inawanta. To biasaki' malute umpakaloloi tu kelokna. Kamu bangmo umpopenginan inanna. Tangkaranni tu la tapomelo na menjadi kada balo. Anta tontong situntun tua sitande paraya. Dikua den upa' namamasena Puang ra'pak-ra'pakna to kaubanan. Tontong umpi'pikki' tanda marendeng. Dikua den upa' anta masakke-sakke, marudindin sola nasang. La'bi la untingayoi te saki ma'banturung-turung korona padisanga male Omikron. Tae' disangai Tante Kron. Jalan Om, yang maka dikua Omikron. Karena memang Omikron katanya ini paling cepat peredarannya. Dan informasi buat kita sekalian, Tana Toraja sekarang berada di level 3. Jadi, lako kita mintu' keluarga sia kita sola nasang, tatontong jagai tu protokol kesehatan, la'bi tontongki' pake masker, ya kato jaga jarak atau pernah susi to, kita kondisikan, yang penting tetap jaga masker. Den duka mellona te masker, susi aku simpomo, jadi tae' la katiroan tu masker, apa, simpoku. Tae' kasaduka den to garpu te meto, meto cantik, sia to ganteng. Ya, biasa risi ke napake, iamoto nalendokan isi pissan-pissan. Bai padamo to kuparampo lako kita sola nasang, Puang tontong umpassakkeki', salama' lako kita. Semangat. Ya, iamoto tu istipenanna keluarga, nangka naparampo sala misa' keluarga lako kita mintu' sola nasang, dikua apa tu nangka naparampo istipenanna mo sola nasang. Lako Bapa' tu nangka umpokadai dikua kurre sumanga', Puang tontong umpassakkekomi lalu mintu' tengka katuoanmi. Latu mengka tama onoran ma'pellima, yaitu penyampaian dari majelis gereja. La kupokada mamo, to kumua masiang duang bongi ta ibadah, kecuali doa pagi. Tanggala' apa-apa ke napoelo' Puang, ta male ma'ibadah, la male unnanna marampai te torro tomatuanta, ke tontong pamasena Puang lako kita mintu' sola nasang. Tengka tama onoran ma'pennannang iamotu penutup. Dolo la kupatorro te mai kukua, dio mai aku umpandui ba'tu umbendananni te onoran kamenomban tu dipogaukan makaren totemo. Kukua, tang palambi'pa', tang paukkuna' la ussa'bu simisa'-misa'ki'. Kukua mamo kurang lebihnya mohon dimaafkan. Ya, salama' lako kita mintu' sola nasang, salama' la untingayoi bongi totemo, denno upa' na Puang tontong sisolangki', anta tontong marundindin sola nasang. Padamo to. Mana? Dolo la tapasita'pa batang kaleta, maikomi ta massambayang. Tontong bangkan, o Puang Matua, rampo ussa'bu'komi. Belanna tumbai tu diona mamase kaboro'mi, tontong kapayan lako kami sola. Kua kutontong marudindin sola nasang. Na lan duka attu iate sakka' tu diona kande saoe tu la pasakkarangkan mintu' keluarga. Dolo, o Puang, la kipasita'pa batang kaleki, tontong kapemase Puang, passakkei batang kaleki la untarimai, passarki tu apa dituyoki. Anna dikua kima'din passalamai batang kaleki, anna tontong pabutuangkan kamangkanan, tontong kule sampa'laku. Di mamangka ungkarang, o Puang, satorona palompo keluarga, tontong passakke, tontong untarima mintu' allo katuoanna, anna dikua iatu mamasemi tontong payan salammi tontong dipudi sampa'laku. Ambe' Puang tumampa tu dao suruga, iamote, o Puang, tu palakungki pangandoki kurrean sumanga'ki, la untamai tu kande saoe, ma'tete lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang tu ma'pakasalangki. Amin.